Hai guys, temani aku yuk seharian ini. Oke. Jadi ini tuh jam 10:02 aku baru makan ya. Jadi ya udah kita makan yuk. Ini aku tadi ada beli nasi kuning. Jadi kita makan nasi kuning, oke. Ya, oke. Nasi kuning. Kita makan nasi kuning. Aku tadi tuh kenapa jadi lambat karena ada penting ke sekolahanku, jadi aku terlambat makan. Terus ini aku makan. Oke, jadi kita makan dulu ya. Hmm. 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 Aneh. Aku suka yang ini tuh tempe goreng tapi enak gitu. Hmm. Hmm. Enak. Hmm. Hmm.
Enak banget sih, walaupun harganya fantastis. Nasi kuningnya harganya 12.000. Enak.
Guys, temannya aku nih sudah jam 10 lewat jam 10 lewat 20. Aku mau makan cemilan karena aku enggak ya, aku harus kayak gitu, jadi aku makan cemilan deh. Oke, bentar ya, bentar. Kau sih sambil karena aku lagi capek. Itu dulu nih gitu. Pertama aku mau makan ini ya, itu tuh kayak permen lunak gitu, jadi aku sambil soalnya aku ada ini juga Garuda Crunchy. Oke, kita bukanya. Bukan ini ya, ini pernah aku review dulu di salah satu video aku. Dia ini enak sih, tapi susah perjuangan aku kayak susah. Lama deh guys, karena ini susah banget ngeluarinnya. Susah kenapa sih? Mantap. Udah buka, udah ya. Ya susah ya guys, udah buka ini sudah buka nih. Waktu itu dia lama nih gambar bentuknya begini. Enak, enggak bro. Ini tuh rasa jeruk. Rasa jeruk enak. Ya. Nih kayak gini, kayak telur-telur gitu permennya, lucu ini. Coba ya.
ini kita buka ini. Aku mau ngambil gunting dulu ya, bentar. Sedikit. Ini aku udah dapet nih guntingnya. Jadi kita langsung gunting tapi besoknya udah tuh. Sedikit aja. Maaf ya guys, tadi terganggu dan ada sesuatu. Semoga nggak bangau. Nah, kayak cantik. Bentar. Ini muka aku nggak kelihatan. Oke, ini ya gambar kayak gini, aku tato. Nah, kita potong. Enak banget. Dadah, bye-bye. Hai guys, temani aku yuk seharian ini. Oke. Jadi ini tuh jam 10:02 aku baru makan ya. Jadi ya udah kita makan yuk. Ini aku tadi ada beli nasi kuning. Jadi kita makan nasi kuning, oke. Ya, oke. Nasi kuning. Kita makan nasi kuning. Aku tadi tuh ada lambat karena ada bikin ke bangku jadi sama kita makan apa ya? Jadi kan nabi ya.
Guys, temannya aku nih sudah jam 10 lewat jam 10 lewat 20. Aku mau makan cemilan karena aku enggak, ya aku harus kayak gitu, jadi aku makan cemilan deh. Oke, bentar ya. Bentar. Kau sih sambil karena aku lagi capek. Itu dulu nih gitu. Pertama aku mau makan ini ya, itu kayak permen gitu. Ini itu menyatu ya. Saya ini aku udah dapet nih. Jadi kita tungguin tapi besoknya udah tuh. Sedikit aja. Maaf ya guys, tadi terganggu dan ada sesuatu. Mau gue nggak mau lanjut ini mana
Dadah, bye bye.